Бүгүн Россия чемпионатыгар ситиһилээхтик кыттан кэлбит спортсменнары чиэстээһин ыытылынна. Ол курдук көҥүл тустууга Каспийскайга ыытыллыбыт чемпионакка 57 киилэҕэ Виктор Лебедев пьедестал үрдүк үктэлигэр бэһис төгүлүн таҕыста. Күрэхтэһиигэ барыта 297 бөҕөс 35 регионтан кыттыбыта. Саха сириттэн 24 тустуук көбүөргэ таҕыста. Бу чемпионат түмүгүнэн үс уол дойду хамаандатыгар киирдилэр. Ол курдук Виктор Лебедев, Виктор Рассадин уонна Егор Пономарев. Старший тренер Владимир Кириллин үс мэтээлгэ суоттаммыппыт, ол эрэн спортсменнарга итэҕэл баар, инникитин үлэ элбэх диэн эттэ. Виктор Лебедевка федерация аатыттан 105 тыһыынча, спорт министерствотын аатыттан 100 тыһыынча харчынан бириэмийэ туттардылар. Маны сэргэ ити суу маҥарын тренер Иван Дмитриев ылла. Награждение проводит министр спорта Республики Саха-Якутия Гуляев Михаил. Сүрүн старпы питте икки хөлүлээн кэллибит. Ол тухары үс чемпионата аһардыбыт, икки ерген турнирын аһардыбыт. Иннибитигэр биир ерген турнир хаалла, уонна биир Россия чемпионата. Онно сылынан соҕутунан үлэлиибит. Билигин сайыҥҥы үлэбитигэр буоллаҕына, эми икки хайысханан үлэлиибит. Ол курдук сборная команда кибет спортсменнар бары сборга барыахтара, эти үс уол. Уонна аҕалар кытта манна хааламмыт Манньыттаах баазатыгар Александр Николаевич Иванов салалтатынан, кини сүбэтинэн-аматынан эмиэ үлэлээн-хамсаан күһүҥҥү үлэбитэ бэлэмниэхпитин наада.